Nde akuyenda ndithu apa ndi chipakatema APM ndithu apita Mutharika kuyankhula kenako pali nkhani apa akuti guys inetu anthu aja nawasira akuti nawasira 1 billion US dollars forex imene forex sakudziwa kuti anaenda nayo bwanji forex. Hey guys, thank you so much. Timve kuchokera pakamwa panu wake apita Mutharika. Malawian Cameras. Bibi waye kifugwa ndalama zimene zimafunika kuti akugulireni fetereza aziba akongerensi mambadweji ndalama zimene amafuna kuti agule mankhwala akuchipatala aziba akongerensi chonyo nanga ndalama zimene amafuna kuti apangire nsewu azimafandani ndikusimikizireni kuti boma la kongeresi linalowa mboma cholinga chimodzi kuba basi. Alipo amene angalose chimene akupangira na kongresi kuno chilipo yetu anthu onsewa bwana kusomphanaku akufuna za kusindikizireni kuti inu bwana akuvoteraninso. Bibi waye adadi tiavoterati tiavotera adadi ndifuna ndione mavoti adadi chalamamba bana anthu abakatema pano atangokonda okhawa bwana kisapota wina basi. Bibi waye bana anthuwa akufuna kuti akapita kuchipatala azikalandira mankhwala mmene amalandira nthawi imene mwiba mpando. Akufuna kuti pofika mwezi wa Novembala azilandira chakudya kuchokera kuboma mmene amalandira muli mboma. Akufuna kuti anthu awa azikhala pamtendere osamangowamanga popanda chifukwa. Alipo amene akufuna chakwera chakwera atani abwere ndani DPP waye pa nyimbo imene yaifupi imati achoke chakwera achoke chakwera achoke chakwera achoke bana uno chipani cha DPP cha mphamvu. Bana uno chikondi cha wanthu kwa inu ndichosayamba ndipo anthu awa azakuvoterani chaka cha mawa kuti dziko la Malawi likonzekenso. Sichoncho nanga mwera kusimabwera kuti muzasindikizire adadi mukasimikizira mukapita kovota mukawavotera. DPP woye adadi woye kodi mwalembesa dinu chalamamba ndione ngati mwalembesa chalamamba bana maulemu ine ndikuchita mantha ndiphindu limeneli pasonkhano hwiso stop kwa ena akapangisa nsonkhano oyikabisa anthu samabwera anthu chonchi. Ndikuchita mantha ndi sapoti imeneyi maulemu ndikupempheni kuti muyankhule ndi anthu anu akukondani apano pakatema mudziko mukambiri kwanu.
DBB oye! DBB oye! Katema oye! Katema oye! Tonse oye! Moinonse! Mibwanyi! Ine ndibyo kwambiri. Kama nipeleke ulimu kwa former First Lady Professor Gedi Mutharika ulimwanu Komanso nipeleke ulimu kwa Afrika yonse Achikantadibi amembo ikona ulimwanu Komanso ulimu kwa konse amembo abiyabano ulimwanu Ibi moye Oyamba kwatu nyingi wantu nimasa kutafuta kwa Goliath tu sikala kudumu na kubango dai koma siko kwambe andikire pa speaker menanga kwa wao meno mpitilize wachikoni kime yumpitilize so Afrika ziwe mkuziziwa ndi chani ziwe aha kukapona voti komanso kulembesa kama kuti mufanye voti pafuna kuti mulembese kodi ni mwalembesa ndangata mnalembesa ndone manja very good very good very good ndangata mesa lembese alebe no semana mbese inusura mbese ndemu kala mbese rusuba chonga semana mbese anita nange debebe oye chonjo mukala mbese twaja ndabula kuno kuti ndikulimbikisa kwambi kuti mukala mbese kuti boma limela nkanda ichoke shwaya ziko la mawali pa moto Leon Mayenga internet akudi pali amati happiness index kupasiko onse apansi kuwerenga anthu maiko onse 193 ziko limi pali anthu achisoni kwambiri ndi Malawi ziko onse apansi anthu achisoni ovulika okhala achisoni ndi Malawi Debi oye Ifa kudi boma longanisi zonse kuno ntame nachoka tinasira forex ya bwino Debi oye nasira $1 billion ya forex kainapita kulisini kuziwa kapena anaimwa imeno ngajambwe ntengene kapena Debi moye choncho ifetilele kubwela zakonza zinthu komanso tibwese zakale zija mane za nseu komanso za makomite technical college komanso manga za mawata ndi cement koma kuno nimane ndafese kuno kuli nyumba kabwino kwambiri zokongola kwambiri congratulations anthu akuno mwe nyumba zabwino koma tizapitirizaso likabwera ife kukhala nyumba zopitirira kwambiri zapamwamba kukhala ngati kumene maiko ena akunja choncho zimene zachita koma mwananya kuti zichitike ndiye kuti tivote komanso munamva kuti ine napuma pa 2020 napuma zandali koma anthu anandifunsa kuti ndibwerere ndiye ine navomera choncho chaka cham'mawa ndikuyima komanso ndizawinanso no question about that ndizawinanso ine choma 2014 ndinawina 2019 ndinawina ngakhale 2020 ndinayima kwanangotibera Debi oye koma nthawi ino sitalola kuti atibere ayi sitalola kani machina oja kuti smart car smart mati whatever it is
machina ofuna kubeera jasitalola komanso zolembesana ang'ono kuti abe sitalola chaka chino yayi sizitheka zimenezo ndiwafunsa achakwera ndi MCP kuti mulole anthu avote mungamene anakuvotera DPP oye aliyense avote mwaufulu machina amene mabwese ku Venezuela kandi kuti ku Brazil kumene machina amene anachokera mubwerese tikite vote mungamakale kuwerenga 1 2 3 4 5 ndimene timayikira tukono nthawi zonse zimenezo zichitika zimenezo choncho ine ndikusiza kwambiri kuti musadandaule ena kuti asivota chifukwa kuti boma atenga kale sizona iya sanatenge ndipo sazatenga ngati ine ndini moyo sazatenga ya DPP oye there is no way sizitheka zimenezo choncho mukavote mukalembese mukavote kwambiri pomaliza ndikuze kuti chipani cha DPP chikuyenda bwino kwambiri DPP oye ogwina tonse tinganganga pambuyo pa Haddad DPP oye choncho ndifuna kuti ndikuze zimenezo kuti musadandaule like share Malawian cameras right